Jika memang ini tak ada harapan, mengapa aku yang harus jadi tujuan? Saat hatimu terluka, aku yang jadi obatnya, tanpa pernah menghargai cinta dan kasih yang setulus ini. Mengapa sulit? Mengapa sulit untukku bisa memiliki hatimu? Bahkan selama ini hadirku tak berharga untukmu. Yang terjadi kini, ku hanya mempersingkatmu di saat kau terluka, dan di saat semuanya reda, kau menghilang begitu saja. Dan di saat semuanya reda, kau menghilang begitu saja. Puaskan jalani aku, bagaimana dengan aku? Terlanjur mencintaimu, yang datang beri harapan, lalu pergi dan menghilang. Tak terjadi tanganmu, hatiku hancur karenamu. Amat sedikit rasa menghinamu berpamitan, takkan ku terima cinta sesamu. Cintamu dan cintaku akan berpisah, namun harus ku relakan itu untuk hidupku agar lebih baik. Maafkan aku setulus hatimu.